told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. 툰바 파스타. 좀 기울어져. 야, 됐다. 아, 나 이제 드디어 먹는구만. 굿. 아, 생각보다 없지 않죠? 너 찌랑 때려 마셔. 아, 좋다. 저기 텐트 좀 이따 할 때 걸어 놓으면 돼. 괜찮아. 하고 싶은 대로 해. 빼면은 두개 구워 먹어봐. 이거 불 다 식으면 얼마인지 알아?
저 집게라면 왜 비린내 날까봐? 아 그게 아니라 녹슬까봐. 아니 녹슬라고 돼 있는 거 아니야? 이미 녹슬. 그래? 고맙다. 아, 탈 수도 있겠구나. 아, 토치 왜 이러냐? 이미 안 쓴 거 그냥 내 손 타지 뭐. 친구 손보다 집게가 중요하네. 1,000원짜리 집게. 2년 동안 저지랄하게 생겼네. 안 쓴다, 안 써. 쓰라고. 지랄하지 안 써, 소문 낼 거야. 아 쓰라고. 쓰라고. 안 써. 쓰라고. 아 쓰라고. 아 뜨거. 씨. 쓰라고. 안 쓰고도 할 수 있어 사실. 나 소금 가져왔냐? 총 안 가져왔네. 아. 총 사올까 하다가 안 샀는데. 총은 왜 필요한데? 나 소금 찍어 먹어 무조건. 와. 장난 아니야. 했어. 아 맛있다. 살짝 식은 게 아쉽다. 조개는 까서 바로바로 먹어야 맛있잖아. 아니 어떻게 할 수가 없다. 올려놨자 없어서. 근데 맛있어. 식어도 맛있어. 넌 야채 절대 안 먹지. 캠핑 싫어하는 건데. 근데 너는 그냥 이렇게 넣어도 된다는 거잖아. 전자레인지 안 돌리고. 근데 맛있는 냄새. 그냥 다 넣어. 아니 다 넣으면 안 돼. 왜? 좀 부족한 것 같은데? 오늘은 햇빛 안 비쳐서 진짜 존나 좋다. 섹스. 아 됐다. 짜라짜라.